ciao cicciotto seduto seduto ok mi dai la zampa destra ammorsito meglio zampa destra bravo mi dai quella sinistra ah che bravo quel negrotto si bravo bravo tieni qua bravissimo ti sei meritato un pranzo bravo vieni qua vieni qua seduto ehi sei seduto ehi tyson ehi seduto tyson stai lì stai lì ok no vieni qua vieni qua cicciotto vieni qua seduto seduto tyson stai lì ok stai lì stai lì mato dai vieni qua bravo voto seduto ehi seduto bravo mato bravo tyson e la corda dov'è la ruota la ruota dov'è la ruota la ruota no la ruota la ruota qua è la ruota ora cosa dici e qua la ruota tyson qua qua sta la ruota sta la ruota dai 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 prendila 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 dai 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 non ce la fai dai dai prendila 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 oh c'è che te rabalti vai dai dai prendila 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 vai vai taeso vai vai dai vai vai e tutte le zampe sporche te la tengo ferma vai dai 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 casinista ciappia dai sei qua vai cosa fai la sul tavolo cosa pensi vai prendila vai vai prendila oh dai che l'hai presa dai che l'hai presa bravo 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 Iiiiishiii